Surinai, Jognohani, Maigrang Kaito, no Kaksambay Hambai Roapa, Nangsano Joraka Hamaroka, Nini Koktai, no one sok like any, Nini Tani, Jung Kaberawo, Nung Zano Joraka, Bebagin Tani Yaparish, registering with Shurisan. Amen. Ang tini kawang ma borok rok sung homani sabat sal bomobu ba sabat sal no jeng rakhok thaide ba rak sabat sal tuma wobu sonibaro de roibaro de ba abono jeng mane thaide mane thaiade abono tui kawang ma borok sung hormani tongo ani bagai tini ang sabat salno tui saban nei wansoka ke padi jeng pilas kang ang poriwana Galatians chapter 5 verse 4 Galatians chapter 5 verse 4 ni ang poriwana you have become estranged from Christ you who attempt to be justified by law you have fallen from grace aro jeng naikang kenugo Galatians chapter 5 verse 4 ro tamaisa jeboro kerong no rak hogei kaitor bai kaham hnei romjak nani naikang ke aboro kaitoni kharyok mani yakni se ke plewo neisa jeng sabat salni kokno sinani thangkang ke bilas kang kerong tumabu bonus jeng siwan nanggarnai kerong tumabu kerong tumani bagi kaitor roka temani bagi kaitor kerong roka sebano roka obono siangke jeng sabat ni kokno bu jeng serai ke saimia ke kerong wo jeng nugo kerong temani bagi Israel rokno ro temani male borok jeng nugo Roman chapter 3 verse 20 rogo jeng nugo temani bagai kerong no jeng no roka haipun jeng asuk thanglai malia ang Galatians chapter 3 verse 19 no bukaisa porwana busuk joratui a kerong joratui busuk joratui o kerong valid tong aro sajak tongo ani kok borok Bible ang anasinai okay Galatians chapter 3 verse 19 Galatians 3 19 ang poriwana hake kerong le tamne bagai sla bubo samang saya abono phunukna bagai se omo boxing jago pia kok rejak nai Abraham ni abosong phayasak tongna bagai se abot rejago okay jeng oro clear ke kerong ni kok sajak tongo pol samani tongo kerong le temaba bubo samang saya abono phunukna bagai se omo boxing jago temani bagai kerong roja male saya samang obo saya ni bono phunduk na si tabogrom di kerong keri hingke o sengsaro kerong keri hingke ko bono traffic rule keri hingke neng hai thangi tongpana abo neng traffic bongo khlai mani keri kya khlai liya temani male rules keri so obo saya nei jengno phunduk na ni bagai se borok muni sono phunduk na ni bagai se kaitor kerong ro okay temani bagai kerong tikai jangke kaitor ni thani borok rok busuk temanai busuk chikon or busuk borok rok kaitoni buskango busuk chikon tei mungsabu chugya nei saklaina ni bagi se kerong ro clear ro kerong chini chayano phunukna ni bagai jate jeng repent engmatheng chini chayano nugui kaitoni thani langtheng ani se
kerong sengno ro ngete ortmaisa kerong busuk jora valid pia kok rejak nai Abraham abo song phayasak tongna bagise abono rejago a kerong suari rok bai kecarni borok ni yak tui yapare rejaka pia borok khoroksa susuk se henke aro kecarni borok nangya kaitor engka khoroksa ngete temasa Abraham no jes mai tangmani a borok phaya sak jora tuise a kerong valid Abraham no kaitor toma promise kai masaya painai masaya paikena o kerong krikya e homane ko tar mane Jisu Kristo kerong Jisu Kristo ni bising tei kerong pai thangka ege tabok tuma je Jisu Kristo no poito khlai nei boro ni thani mungsa kerong krikya boro ni thani kerong o lo mungsa valid krikya ege Roman chapter 7 of sungnugo tumasa oro buhi bai busaini kokno samani nugo udaharon roi pol tumaisa je boro buhi je boro buhi ni busai ketai abo a buhi ni thani busai ni mungsa khomata mungsa power mungsa krikya valid inglia tumala busai buhi ketai ni thani busai ni power mungsa suglia hani bagino sungbu kerong ni thani sung ketai kerong ni thani sung ketai kerong sini thani mungsa suglia je pro Jisu no poito khlayo sung kerong ni buskango ketai nge Jisu ni buskango sung ketang nge kerong ketai ni thani mungsa power keri mungsa khomata keri mungsa valid keri omono lo kobang ma kok sajane tongo haipana lo no sung sauni tangke lo nono sung jora egonta sung nangnai hani bagi ang sabadon tangsinai sabat tabo sabat pilas kang sabat ni kok sanan tangke kebang ma borok no confuse tuma sabat no tui sabat bomogu shonibar de robibar de abang tui te kaisa angke Christian rock sabat salno rakok nade nang rakok yai de yok okong tui geseng pilas kang sinai nanganai sabat temabu ngeti kaisa angke kaitor temani bagai sabat rakok di ni saka Israel lokno kaitor temani bagai Israel lokno sabat salno rakok di ni sa sabat ngke simply sing saimano sabat ngke nai saptani paithak ni sal koba 1 2 3 4 paithak ni sapta kaisani paithak ni sal bono sabat jepro Israel ro lengla di sabat mane na te mungsa ya lengla mane kok lengla mane obviously sabat means rest English banke rest ni khano ke nte kaisa sung honi mano sabat rest mane na simply oma hai samani samung tangmani thakha omani samung tangmani thakha ko nang samung tang tongkha nang samung tangmani thakha lengla kha samung tangmani thakha mane nang lengla kha obviously asol meaning Orosung nugo Jisu Christ kaitor sungsar bebak no soidi no snambai kya gebon yagulo paithagongke lenglaka obono sabat sal ngiyakeba lengla mani sal boni samungni thakka samung khlai mani thakka tamon le soidi no bebak samung no paikya getabok lenglaka omo mane no Genesis chapter 2 verse 2 chung nugo omo mane no Jisu kaitor os namnai kaitor bo lengjaka haini bangi lenglaka abo hai kokya kaitor sung saimano kaitor bo mungsa bai limited kri hani bagi bo omnipotent omnipresent omniscient ane bo mungsa bai khajagya time bai khajagya phang bai khajagya bo lengla mani okogya amo simply haini samani bo samang paikya tabo te samang krikya okok samani si soi dino no bo samang paikya 7 dino ke lenglaka
tabo temani bagai sabat no rakhok de nisa. Number one ke borok no sebab o sengsar no senamnai bahai ke senamka abono muito tong rodani bagai. Engya ke ba kaitor salsa saptawo salsa lenglawo abono muito tongdi. Ini sama nih. Kaisa reason. Te kaisa angke borok no Passover day no muito tongro ni bagi. Passover day no muito naraga ni bagi. Passover day tamo bu Passover day mane ne Jefro Israel ro Egypt hawo tongo 430 bosor অনুমানিক বনিয়া গুলো কাইতর মোজেস no rohorka aroni phiok to ni bagi. Ge Jefro borok phiok tobo jago phiok to ni bagi. Pai thak tini kena borok aroni Egypt hani lamro sinai nokhari phai sinai homani horo kaitor dageka niro pun rathari dogar niro ni jani ja dogaro thui puldi a thui pul ka keno ang suari borok buthanai suari rohorano abo niro ni nawo haya nai niro ni sajla okrano ba dosa okrano butharia nai mal mata hondi borok munai sondi angke borok thui pulka je thui punai buthar jakliya so obono Passover mane tomabu borok no thui khok tobo mane oro jeng Exodus chapter 12 verse 13 no naikano nugo ang je jagao thui nugo anok no ang par engi thangnai omono Passover ang par engi thangnai mane nirok no busthum yawi nirok ni thane o busok yawi nirok par engi thangnai engke tabok sini jorabo Passover tabu Jisu Kristo Passover mane Jisu Kristo no jengman kangke sini thani je busthum jakna tongmani abo jeng yogi thangnai je borok Jisu Kristo no poito khlai obose Passover engke Passover no muito tongrowani kaitor borok ni thani tama khlaika kaitor borok no bahai ke Egypt ni hani tiklai tui pika obono muito tongrowani bagai bo o sabat salno rakhok di ni samani genero reference Bible nai ne mana kaisa angke Exodus chapter 20 verse 8 to 11 ko nai kan nuk nai bo lenglamani kok okay secondly Deuteronomy chapter 5 verse 12 ni chimi 15 jora nai kan nuk nai Passover ni kok mane Passover no muito tongrowani bagai kaitor borok no dagewo o sabat salno rakhok di ni angkor wan Deuteronomy chapter 5 verse 12 Deuteronomy chapter 5 12 ni chimi 15 jora subrayong nini kaitor dagi matei no neng sabat salno borom khlaiui gothar khlaidi norok nokha saldok samang tangdi te nini bebak nini samang rokno tangdi phiaba nokha sal sni salke subrayung nini kaito ni bagai lenglama sal a salo neng nini sajak sajla nini seleng juk nini musuk eba korai chikra eba kubun malmata rok eba buini hani borok ro nini hani bisingo tong pai nai rok khorok sa pano mengsa samengta tangdi nini seleng juk songbo neng hai keno lenglama manteng te muito narak di Egypt hawo norok seleng tonginani pia ba subrayung nini kaitor pankrak yak baite yak phologui arni norokno tiklaiui tubukha aboni bagai subrayung nini kaitor lenglama salno tuina bagai norokno dagika kok borok bai ang kangke omong malias mai kesangke omongo
kesawa nakade aipun oro tamaisa verse 15 saw nero no kaitor izi phani subra yung kaiton rono tiklai to mani abono muito tong nani bagai lenglama salno tuina bagai norok non dagi kha also clear tumani bagai all lenglama sal eba ke sabat bono tumani bagai kaitor Israel no dagi amono second point that Passover borok jate bahai ke kaitor borono tui khokto bokha Egypt hani abono muito tong nani bagai tumani mole borok seleng khatei tongmani borok aroni yok nani mungsa lama kre piaba kaitor borok no piogoi to bokha abono muito tong nani bagai piaba kabang ma borok no o kogno bul bujigo misinterpretation klayo baksa Christian rock especially 7-day Adventist borok binobo confused klayo borok bo confused actually 7-day Adventist nirok borok ni backgrounds bahike sok paikya o America ni hoite phaimani USA ni hoite William ang orni aboni founder ni bumung complete bumung pogoi tongka William White tumanai 1800 শতাব্দী 18th century bo se founder 7-day Adventist okay botman saka bono rombuis mane bo purung mane omohai bo waisa saka Jesus Christos salsa kipil painai engke kis kipil nai kya nei sau ge popro kipil nai bo date birosa 1844 ro Jesus kipil nai nei bo date biroka ge tama bo date romani kintu boni follower kabang man tongo kintu a date ni mote Jesus phailia engke kabang ma o dollar sibla nei bono yakai thangbai kya ge boni pore wo koroksa berei boni bung angoi pogoi tongka a berei boni follower engka boni sitso engka okay bono romui se 7-day Adventist in 1861